Cov kwv tij, peb tuaj mus ua hauv qhua rau lub zos Pham Mees. Muaj kwv neej tsa nyob ntawm no, muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, peb tuaj mus ua hauv qhua ces hnub no peb yuav rov qab los mus tsev lawm. Ces kuv coj kuv ob tug tub tuaj mus thiaj qeej li nej sawv daws tau pom pom ntawm na. Kuj tsis txawj thiab tab sis mas peb tuaj mus rau sab Pham Mees no ces lawv cov tub cov ntxhais no lawv tsis tshua nib nyoos ces kuj tsis muaj tug yuav nrog nkawd dhia ua si lom zem ces nkawd kuj dhia dhia me ntsis me ntsis li ntawd rau hauv YouTube sawv daws pom lawm tab sis hnub no yuav coj nkawd mus tsev. Hnub no yuav coj nkawd mus tsev os. Peb yuav npaj mus tsev lawm na. Kuv ob tug tub tuaj thiaj qeej xyuas xau nyob rau lub zos Pham Mees. Ces txawm tias tau li cas xwb los sawv daws lam saib sawv daws lam ua dej siab dej ntsws txhawb nqa rau ob tug hluas no kom lwm niaj lwm zaus tau muaj siab los mus xyaum qeej thiab qeej. Hnub no yog vas thib 3 lub 10 hli 2024, coj me nyuam yaus mus dhia qeej lub zos Pham Mees los na, vim rau qhov muaj ib tug neej tsa nyob nrad xiam, ces coj me nyuam mus dhia qeej, peb mus hauv qhua los thiab, peb los mus tsev. Ces cov neej cov tsav cov ntsuab cov ze nrad lawv ntim qaib rau peb coj los mus noj taug kev, noj su taug kev ces yog qaib no ntau thiab. Ntawm qhov no xwb twb yog xya tug os. Ib leej tug leej tug li no lawv hais no npaj no. Tsis tshuav ib co nyob pem tsheb no, qaib ntawm su ntau ntau. Muab tsom nej saib. Cov no ces lawv ces noj tsis tag lawm ces muab xej muab kob cia mus txog tsev thiab. Ib co nyob no, hauv lub fuam no tshuav ib fuam puv nkaus no, tsib tug los rau tug nyob no. Ces peb mus coj me nyuam mus dhia qeej nram zos Pham Mees los na. Pham Mees los. Ces muaj ib tug neej tsa nyob nrad xiam ces peb tuaj mus saib mus hlub los. Ces puag tim lawv peb viv ncaus, qhov no lawv peb viv ncaus yog Suav Ntxawg Thoj, peb tug ntxhais peb tug nrab, tus hlob tsis tuaj, ob tug yau tsis tuaj. Ces lawv muab noj su muab qaib coj los. Yog tsis paub xyov yog noj tus twg ntej li lauj ntuj. Saib neej saib tsav ces neej tsa coob ces ntim qaib zom zaws. Koj tsis yuav los yawg Phaj Ej thiab qeej zoo zoo nqa los tus qaib loj loj. Koj tsis nqa los koj tsis yuav los lawv yuav tu siab. Ces koj yuav ib tug lawm ces yuav tau yuav ob tug peb tug li ces yuav yuav tag pab niag neej tsa nrad li ces nti tsis tag. Koj yawg Phaj Ej no xav tias ntshe yog ua nws hluas nkauj quaj quaj no na, tseem yuav quaj rau hluas nkauj. Tseem muaj kav tsib txeeb rab pham tus ntxhais na. Yawg Phaj Ej no. Nag hmo twb hais tias pais mus pw, hluas nkauj pib neb lawm. Muab thooj txog tim chaw pw nyob nyob ntsis na. Pais. Hluas nkauj tias pais, hluas nkauj mam los nyob no ces pais. Lawv ntuj ko taw los tau tim hluas nkauj, ces lawv ntuj ko taw los. Nws sab khau dawb es nws muab coj los caij tsheb mus xa pas av ua nws ib sab mas daj rhuv sab dawb paug. Tsim nyog yom, tsim nyog yom, mus npaj no mus thaiv qeej teb chaws Pham Mees, ib leeg tus cia pua.